Bia kä mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia lɛr ɛmɛ bia jɛ liŋ. Lɛr ɛmɛ lɛr mi gɔaa mi ben rɛy wec kä Gambela kä Nuer Zone wec Nuɛri. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä la jaak go̱r nɔ dee ruac tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Gambela rɛy dhuaar Nuɛri. Kä nhɔk jɛn ɔ dee lär di kɛn bä kä ji̱ go̱r nɔ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi cu subscribe. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ɣɔ̱k Nuɛr in kɔn ti la kuak rɛy wec in wi̱nɛ mi tëëkɛ lɛr mi gɔaa mi ca lat kä Nuer Zone. Ɛ jɛn bi kɔn ɛ diŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ ruac mi ca lat kä Nuer Zone ɛ jɛn bi kɔn liŋ ɛ gɔaa. Ti kɔk tin kɔn la kuakɛ kä Nuer Zone kiɛ kä Gambela kä Ethiopia. Dhɔr dan ti Nuɛr tëë thi̱n. Kɛ nɔk ti kɔk Nuɛri, jɛn government dan la ŋɔak la ka kuak thi̱n ɛn ɛmɔ, kɛn gui̱i̱n kɛ mɔ kɛn ɣɔk gua̱a̱th ɛmɔ, ala ɣɔk tin kɔn kuak kɛ. Mi ram mi go̱o̱r ɔ dee a kɔk, bɛ cu wä kä Gambela. Duundɛ mɛn go̱o̱r kɔn kɛ nhiam bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kuak kɛ ɣɔk kɛ jɛ. Kiɛ kuak kɛ dhɔr ɛn diɛn. Ɛ dhɔr ɛn diɛn kuak kɛ ɣɔk Nuɛr kuak kɛ thi̱n rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia jɛn banɛ liŋ ŋɔni. Kɛn i̱ diaal a ti ri̱wdiɛn kɛ ji̱ nyɛ gath kä tin la ɣɔk la kɛn ka kɔk kä bi kɛn kɔ kuak wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn tɛmɛ ɛn ruacdan ca kul nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca lat ɔ, ɛ Nuer Zone kiɛ kum mɛn te kä Nuer Zone rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ ɣɔk ti la ɣɔk Nuɛri. Ɛ mindiɛn ca lat ɔ kɛ kui̱dɛ ɛ jɛn dan bi kɔn ɛ nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ ɣɔk ti ti kɛn ɣɔk ti kɔn tin kuakä, ɣɔk ti tekɛ biɛl ti gɔw kä kɔk ti gɔw bä lo̱ŋ. A gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bi kɔn kulɛ liŋ ca lat ɛnɛnɛ rɛy wec kä Makuei Warida, Makuei Warida a jɛn wecɛ dan ɛn ti Nuer Zone tëë thi̱n. Ɛnɔ, wec, NCA gua̱a̱th ɛmɛni, Nyɛjani community, kiɛ ta̱a̱ dan ɛn, ŋäc kɔn ɛ wecɛ dan ɛn ti, tëëkɛ nyin ɛ nyaŋ ɛn gua̱a̱th dan ɛn kuak kɛ ɣɔk thi̱n, kä Makuei Warida, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ jɛn gua̱a̱th dan ba kä kuak thi̱n wecɛ mi. Ci kumɛ la kum Gambɛl ciɛ rial kɛn wä kɛn ɣɔk tin kɔn la ɣɔk Nuɛr tin ba kuak, ba kɛ yi kuak kä Nuer Zone. Ci kum Gambɛl ciɛ lat ɛnɔ. Ca gäpɛ ca jɛ rial ikä kiɛ gua̱a̱th dan ba ɣɔk ba kä kuak thi̱n ɛn wi̱ni ɛn ɣöö bɛ la jɛn gua̱a̱th dan mi go̱o̱r an ɣöö bɛ kɔk bɛ cu wä rɛy wec kä nyin ɛ nyaŋ kiɛ kä Makuei kiɛ kä Nuer Zone. Nɛmɛ mi ca kuɛn ɛn ɛmɔ ɛn i̱ tin kɔn tin te kä Nuer Zone kiɛ kumɛ dan ɛn cuŋ kɛ kui̱ Nuɛri rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä ɣöö ba ɣɔk Nuɛri ba kä kuak gua̱a̱th ɛn dan ɛn te wecdiɛn kiɛ dhɔriɛn te thi̱n ce̱tkɛ mɛn te Nuer Zone. Ɛnɔ. A ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi yan bi jɛ kuak bi cu naŋ kä Nuer Zone bi ɣä kuak ɛn wi̱ni. Kä ji̱n bä mi ji̱ ram mi go̱o̱r ko̱k bä bi cu kä Nuer Zone bä bi ɣä kɔk kɛ ɣɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä jɛn gua̱a̱th dan bi ji̱ nyɛ gath kä diaal bi kɛn wi̱i̱ a rum thi̱n kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ kɔk. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ɣɔk tɔ̱ bi kɛ kɔk kä Gambela bi kulɛ jiɛɛn bi kɛ kɔk kä Nuer Zone bi kɛ kɔk wec dɔ̱diɛn bi cu wä kä Nuer Zone ɛn wi̱nɛ mi. A jɛn gua̱a̱th dan ɛn kɔak kɔk tɔ̱tɔ̱ kɔak kä thi̱n. Kɛ nɔk ti̱ti̱ kɛn diaal kɔak kä Nuer Zone kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi pay ben ɛn ɣöö ca jɛ gɛr ɛn gua̱a̱th dan la ka kɔak kä thi̱n. Kɛ gua̱a̱th dan ɣɔk ni la ka kɔak kä Gambela. Tëë gua̱a̱th mi ca rialikä kä Nuer Beri Beri Sɛp kiɛ gua̱a̱th dan tëë wec Nuer tëë thil rɛy wec kä Gambela town. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ kɛ gua̱a̱th dan ca jɛ bä wec ca jɛ naŋ, kä la rɛy Warida. Ɛn tämɛ ca nyɔk mi woc kɛ jɛ ca jɛ naŋ kä Nuer Zone ala Makuei Warida. Wec NCA Nyɛjani community. Jɛn gua̱a̱th dan ca ɣɔk ca kä go̱r nɔ ba kä kɔak thi̱n ɛn Nuer Zone tëë kä Makuei Warida kiɛ nyin ɛ nyaŋ. Mi ji̱ ram mi go̱r nɔ bi kɔk yaŋ bi cu wä ɛn wi̱nɛ mi kä bi yandu mi go̱r mɔ bi kɔak kiɛ mi kɔk mɔ. Bi cu go̱r nɔ bi kɔak ɛn gua̱a̱th mi. Nɛ diaal ro̱l Nuɛri kɛɛliw jiɛnɛ kä Jɛkɔw jiɛnɛ Kuäärgäŋ, jiɛnɛ, kä Wanthua jiɛnɛ kä Akobo Tiɛɛr Gool. Inɔnɔ mi ji̱ ram te rɛy wec kä Makuei bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ buɔ̱k bä biakä cu wä kɔak, rɛy wec kä Nuer Zone. A jɛn gua̱a̱th dan ca duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ, kal mi gɔaa ca jɛ rialikä thi̱n la gua̱a̱th dan ɛn kɔak kɔk thi̱n ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ mɛ la kumɛ Nuɛri mɛn te rɛy wec, kä Gambela kä Nuer Zone. Nɛmɛ kɛn ɛmɛn tuɔɔk ni wal ɣɔk la kä bi na kɔak ni kä Gambela. Ɣɔk bä thɛr kɛ na mi ci kä kɔk ɛn tämɛ bikɛ lɛ nyɔk kɛ mi loc kä jɔk i̱ bikɛ kööt. Ɛn tämɛ ca guic ɛn ɣöö kɛn ɣɔk diaal ba kä kɔak rɛy dhuaar naan ti Nuɛr tëë thi̱n. Nɛmɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ɣöö bi Nuɛri bikɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ bikɛ nɛ rialikä kɛ ɣöö ba jɛn gua̱a̱th dan ɛn ba kä kɔak thi̱n kä Nuer Zone. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛ nɛmɛ yaŋ Palatal yaŋ ɛmɛ. Yaŋ ɛmɛ ci yaŋ Nuɛri, yaŋ Palatali. Ɣɔk Nuɛri kɛn ɛ tɔ̱ di in kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛcɛ ti kiɛ ɣɔk yaŋ di̱i̱t ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ di in kɛ nɛn. Ti kɛn diaal kɔk ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mi ciɛ cu kɔk, bɛ cu gɔaa kɛ ji̱ bä kɛ ɣöö dee lɛl bä la duŋ caak mi dee gaat kɛ dee kɛn cam kiɛ ji̱n mɛ mi go̱r jɛn ɣöö bi jɛ nyɔk mi kɔk jɛ bi cu kɔk bä kä bi cu nyɔk mi bi kɔak gua̱a̱th dan bi kɔak thi̱n. Ɛn gɛp ɛn tämɛ ca jɛ riet kä Nuer Zone bi cu go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi kɔk yaŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱o̱r ni yaŋ di̱i̱t go̱o̱r ni nac go̱o̱r ni dɔw bi cu jek ɛ gua̱a̱th ɛmɔ go̱o̱r ni pay dieth bä kiɛ go̱o̱r ni mi go̱o̱r ɛmɔ rɛy ɣɔɔk ɛ det. Ɛ yaŋ män plan ɛn mi go̱o̱r mɔ kɛɛliw bi jɛ kä Nuer zone kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ Gambela. Ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä Nuer community kiɛ Nuer kɔn ti kä Ethiopia kä bi kɛn Nuer zone bi kɛn jakä gua̱th dan ba ɣɔk ba kɛ kɔak thi̱n ni wen ɣɔk ca kɛ kɔk kä Nuer zone kɔak kɛ kä Gambela ala Gambela State, state kɛl kä wi̱i̱ tin kɔn tin te rɛy rol Ethiopia. Nɛmɛ ɛ jɛn dan go̱r nɔ dee kɔn nyuak kɛɛl ti kɛ yaŋ mi go̱r bi kɔk wër kä Nuer zone, ti kɛ mi go̱r nɔ bi kɔk bä wër kä Nuer zone. Ɛ jɛn dan dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.